Үлөнүрүскө катас Павловска кайысканан бөрөбүлдөрдөн машинала жөн көңүлө суук аяндарын сагалаатылар онуха күннөтө аксалла быгымайгы министерствете серетер үлөнү ыйтар. На данном участке 18 сантиметров. Толщина льда 18 сантиметров. Өрүс арастан тоңор. Бу машиналар самый сылжырсы дерегер мэриден көрбүппүт муз калыңа бары суга 10-10 сантиметрге теңнехер. Кыры юктах машина яндерегер муз калыңа 35 сантиметрге тиектах. Бу кайсыгандан өрбүр күндерден уже машиналар хайжан сагалатылар. Ону сопардарга бихи профилактика өлетін үттіпіз. Официально муз сулы арылы лигіна аяннаман ден. Она административная пятница, которая была в трансепте. Вы блигин, Рюс Мухугар, сюда улахан хая, Борис Таринкоревит, он на буманна солом рачулар, унукутан, эби, муху, багургутен, тонгурок тахтар. Томбо айнир масиналар, манна, тохтолосу хайнир боланнар, у сети томокко, араскалялар, юскюллар. Ол айнга улахан харгистар юскетин сеп. Сол норматер көрдөккө кыры уктак машина яндыригер муз калыңга чарахабыты сүрбө 5 сантиметр болуктак. Онтон 4 тонналак машина 32 сантиметр калыңдак муунан 6 тонналак 4 сантиметрдак муунан айындын сөп. Көмүлөмөр төндөн эревинде. Туу 10 сантиметр дилле бут. Ал ин төндөн. Алуу утуй алым. Республикардынын бейхен муғынан соларылыры бұланыныр. Сәтте федеральный 5 республикатағы 30 ағыз муниципальный тағымнақ солылыр үлелектірі. Жокускайгы 3 сол Жокускай алыра бәсті Қанғалас, Суотту, онны Қатас, Павловскай қайыз қалырынан арылықтыра. Бір бастықындан бұ сол сәттені үрбі беріс күнегір бұланыныр, болжық нен айынна бұд жан административны петнеске тардылылар. Совместно с ГАИ, онна гимнастары, которые рейдағы жавыт, график тақпыт, ол рейданан көрін уже көллерге, онна дәрістерге таққамыт, тутавыт, онна протокол сұруявыт. Көңілі соқ мұл солынан айына бұджонға 3-5 тұхынчы солқобай ұстырап сұрылылар. ұстырап сұлмада доғынастақ сірейдерге хүрбеттен 5 тұхынчыға дере, юридическе сірейге 100 тұхынчыттан 1 миллион солқобайға дере, дейер. Масына ағатын күтті бұл манына ұлақан қая бары барды өсі ұлақандық түйір. Оннатын бұл білеген солың ұратшылар бұл маны бір әттігер бір әлі қайысқаннан солың ұрбыттар. Онтан екес қайысқа ол екенден білеген оңы ғылла сілжар. Онна күн бүгін қолыбыра бұл бігі кәліқпетігер дере асырдаттан сүйшекі масына кәлін асты өсі бұл бігіге бар бұтынан хүрбетчі масына кәлін асы әр. Өскөтін бір масына 100 тоннаға тәңіне әрек болығана, екі масына манына қарсыға ағырыгар әме уйга үрдән берер. Алик Олесов, Евгений Тойтонов, Сахат Львинте, Тюкускай.